Donc, Oji sama ne, ce n'est toujours pas la bonne, dit-il. N'avez-vous point d'autres filles? Donc, point wa pas. Mukashi no ikata ne. Non, dit le père. Il n'y a plus que la fille de ma défunte femme, une misérable. Ne, otosan zenzen saisho no tsuma no, saisho no okusan no musume o zenzen sonki shinai. Misérable. Kawaisou no ko shika inai nda yo. Anta no musume desu. Donc, Cendrillon, malpropre, c'est impossible qu'elle soit la fiancée que vous cherchez. Le fils du roi dit qu'il fallait la faire venir. Mais la mère répondit « Oh non! La pauvre est bien trop sale pour se montrer. » Mais le prince, il y tenait absolument et on dut appeler Cendrillon. Alors, elle se lava d'abord les mains et le visage. Puis, elle vint s'incliner devant le fils du roi, qui lui tendit le soulier d'or. Elle s'assit sur un escabeau, retira son pied du lourd sabot de bois et le mit dans la pantoufle, qui lui allait comme un gant. Chidarake no pantoufle ne kamo. Il reconnut la belle jeune fille avec laquelle il avait dansé et s'écria « Voilà la vraie fiancée !» 一応ね、3回目は OK ねと言われるじゃない。そうね。La 3番目の la troisième est la bonne. あ、そうなの？そうそう。La belle-mère et les deux sœurs furent prises de peur et devinrent blêmes de rage. Blême になるのは、ちょっと真っ白になる。そう。だから普通はね、ブレームになる人は、イライラするとか、でも赤くなるものと言われるね。とにかくイライラするとか、もう病気だからブレームになる。そうね。と言われるんですけど、普通。Quant au prince, il prit Cendrillon sur son cheval et partit avec elle. Lorsqu'ils passèrent devant le noisetier, les deux petits pigeons blancs crièrent « Lou coucou, et voyez-la, dans la pantoufle du sang plus ne verra. Point trop petit était le soulier. Chez lui, il mène la vraie fiancée. » Donc, hato wa futeru yo. Et après ce roucoulement, ils s'envolèrent tous deux et descendirent se poser sur les épaules de Cendrillon, l'un à droite, l'autre à gauche, et y restèrent perchés. これは大切なところね。このまた話す後は、鳩は木から飛んで、シンデレラの肩に、一匹は左肩、一匹は右肩。これはずっといる。だからずっといるのはどういう意味わからないんですけどね。でもすぐに行けかんないね。だからもうわかんないです。ずっと一緒にずっと一緒みたいな感じですけど、でも絶対は他のとこに待ってたとかね。とにかく結婚式の日はハットは肩にいる。なんか勇者ヨシヒコで会ってるんですよ。そうですね。そう。Le jour où l'on devait célébrer son mariage avec le fils du roi, ces deux perfides sœurs s'y rendirent avec l'intention de s'insinuer dans ses bonnes grâces et d'avoir part à son bonheur. perfide ということはね、なんか技で良くない技で、やりたいものできる。だから悪いんですよね。そう。さらに今はね、兄弟たちはちょっともう王子様と結婚するから絶対もうお金ができる、いろいろできるから、私たちがちょっと仲良しになって、これで私たちにもお金はできるとかいろいろもらえる状態だった。Tandis que les fiancés se rendaient à l'église, l'aîné marchait à la droite et la cadette à leur gauche. だからそういうのでね、シンデレラの肩に鳩がいる。一匹一匹。だから、左に、シンデレラの左に兄弟一人がいて、右に兄弟も一人がいる。これで、alors les pigeons crevèrent un œil à chacune d'elles. これで鳩は、右肩にいる鳩は、右にいるお姉さんに目をつぶした。そうね。と左の肩にいた鳩は左にいるお姉さんに目をつぶした。ね。
すごいね。すごい、ボディーガード。用心棒ですよね。そうね。Puis, quand ils se renversent de l'église, d'accord, quand ils se renversent de l'église, ということはね、d'accord, まずは鳩をこうして、みんなは何もなかったみたいな感じで、教会に入って、結婚式して、もうちょっともう、でも目がないんでしょ、一つの目。とみんなは、結婚におめでとうと、教会から出て、でももう、二人の兄弟も一つの目潰されたんですけど。そうね。だから、そう。L'aîné marchait à leur gauche, la cadette à leur droite. これで、兄弟たちは、ポジションで変わりました。だからお姉さんは左だったのは右になって、妹は右だったのは左になった。そうね。これで鳩は、残り目を潰しました。Alors, les pigeons crevèrent l'autre œil à chacune d'elles. Et c'est ainsi qu'en punition de leur méchanceté et de leur perfidie, elles furent aveugles pour le restant de leur jour. 終わり。じゃあ終わりはね、シンデレラは結婚したみんなは嬉しい、ディズニーみたいな風にみんなは嬉しくて、子供ができた幸せじゃなくて、終わりは、悪い兄弟は2つの目は潰して、目は何も見えなくなって終わりです。そうね。ハッピーエンディングじゃないよね。それちょっとルソンみたいな感じだよね。そうそうそう。でも実はね、このグリムの、話なんだっけ、グリム童話。グリム童話ね、童話はコントでしょ。コントは。そう、グリム童話ね、あの頃はテレビとかインターネットそういうことがないから、新聞でもね、誰でもは読めなかったからね、普通の国民。だからこの話はレソンみたいな感じ、子供さんたちにこれをしないでよ、危ないんだよ、いろいろの。だからこれでね、悪いにしないでね、他の人に。とか、習わないといけないもんね。鳩に気をつけてね。だよね。鳩は危ない。終わりです。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい。チャンネル登録もしよろしければお願いします。ね、これでもっと変な面白いビデオを作りましょうか。そうね。はい。あ、どこ？そうね。はい。じゃあさようなら。